Pemenang sing nak di selera aneh-aneh itu tadi kayak ngerawat mobil mewah itu ya biayanya tinggi. Ngerawat benda-benda seni itu juga biayanya apa? Tinggi. Kemudian wong kota sing di selera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar. Wis ngono di mobil antik 5. Golek suku cadange tok ning Jerman. Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi apa? Seleranya. Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pastilah amsaktum khasyatal infak. Nak duitku 1 juta tak kena fakir miskin, yang kau nak tuku oline Alphard piye? Nak tuku oline Mercy piye? Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, langkau herderku gak mangan sedina entek daging 4 kilo. Wong fakir miskin dibandingin apa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Niku kados tengene fikih-fikih. Ngerawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Saat ini sampai delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha itu kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, kandange dilapi, wadal anake bekompol dibeno. Nah, nak telek perkutut, esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Ngerduwe mainan, di kesenangan terus. Begitu juga menyangkut dunia sepele. Kok tiang-tiang melarat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Tapi gara-gara gelas dipecahno anake, anak ditabuk. Gelas regane mok 2000. Jiwet anake ditabuki mau anake mriyang, prek sontek 200. Oleh kedunya nomor gelas pecah. Nak kula tak haram tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV mana ada gelas, TV pecah kira-kira ora tak sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzal amsaktum khasyatal infaq wa kanal insanu qatura. Walaqad atayna Musa 9 ayatin bayyinatin fas'al bani Israila isja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mas'ura. Fa'arada ay yastafizzahum minal ardi fa'aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna min ba'dihi li bani Israila askunul arda fa idza jaa'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Kul ngucapa sira Muhammad lagu maring kufar atau lagu maring tiyang kathah. Lau antum diparil utawi sira kabeh. Diandekan diparel utawi sira kabeh iku tamlikuna iku miliki sira kabeh utawa nguasai sira kabeh utawa dadi ngrajani sira kabeh. Tamlikuna iku dadi nguasai sira kabeh utawa miliki sira kabeh khazaina rahmati rabbi ing pira-pira khazanae pira-pira gudange rahmate pangeran ingsun minar rizki saking rezeki wal matori lan udan. Idzan nalikane mengkono la amsaktum yektine bakal ngekang sira kabeh to ngeker sira kabeh ela bakhiltum yektine dadi tambah medhit sira kabeh. Kowe umpama tambah sugih tambah nguasani donya, kowe tambah medhit khasyatal infaqi krana wedine enteke khazain, enteke donya, enteke khazain. Khaufa nafadiha tegese kuwatir enteke khazain. Bil infaqi kelawan sebab nglakoni infak. Fatak turu mongko dadi sebabnya medhit sira kabeh. Wa kana lan ana sapa insanu sapa manusa iku koturon iku akeh medhite iku duwe watak dasar medhit bakhilan tegese duwe watak dasar bakhil to medhit. Walaqad atena lan teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Musa 9 ayatin ing 9 pira-pira ayat bayinatin ingkang jelas-jelas kabeh wadhihatin tegese ingkang jelas kabeh. Wa ya titisu ayah iku alyat iku tangan, maksudnya tangan sing iso ngwarno sinar. Fa idza hiya bidau linadirin wal asolan tekan tongkat. Wa tufanu lan tufan.
angin topan wal jaradu lan walang sing musibah wal kumalu lan kutu ta itu mawadufati lan katak atau kodok wadamu lan darah awit tamsu to kehapuse wajah wasini nulan pira-pira wasinina lan pira-pira napa sing paceklek wanak susamarati lan kurange pira-pira buah-buahan fas'al mongko takok sira ya Muhammad wa Muhammad bani Israil ing bani Israil anhu saking ikilah masalah Nabi Musa soal takririn kelan takok sing nguatno lil musyrikina kedhe boro-boro musyrik nguatno ala sidqi ka ing atase bendere sira Muhammad au faqulna lahu is'al wa fi qira'atin bilafdil madhi fasa'ala bani Israil mboten fas'al tapi fasa'ala ifja analikane teka sapa Musa hum ing bani Israil faqala mongko ngucap lagu maring Musa sapa Fir'aun inni la azunnuka ya Musa masura ini saat temen ingsun la azunnu yektine nyangka ingsun ka ing sira ya Musa tak sangka masuron ingkang den sihir makhdu antekese ingkang den tipu makhluban tur ingkang den kalah napa ala aklika ing atase akal sira dianggap wong stres dianggap wong edan kala dawuh sapa Nabi Musa laqad alim ta teman-teman ngerti sira Musa ma anzala ora nurono haulail ayat ing mengkono ayat sapa ila rabbis samawati kecuali pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi basa ira khale dadi pira-pira ibarat atau pira-pira teladan ibaron iki pira-pira teladan walakin nakat tapi nek sira Firaun iku tu'ani iku angas sira Firaun wa fi qiraatin bidom bitta lan dometa qala laqad alimtu mboten laqad alimta de laqad alimtu wa inni lan sak temen ingsun la ajunik ten yang kok ingsun ka ing sira ya Firaun Firaun tak sangka masburon ingkang rusak halikan tegese ingkang rusak au masrufan utawa ingkang den enggokno adil khairi saking kaapian fa'aroda ayyastafizzahu fa'aroda mongko ngarepno sapa Fir'aun ayyastafizzahu minta ngusir sapa Fir'aun hum ing Musa ayyukhrija sing ngarepno sapa Fir'aun ing ngetokno Musa ing Musa wa qaumuhu lan kaum Musa minal ardi saking bumi ardi Misra tegese bumi Mesir fa'akhruknahu mongko nenggelamno ingsun hu ing Fir'aun wa manan wong mahu kang sertane Fir'aun jami'an halis kabehane wa qulna lan ngucap sapa ingsun mibadi sanging sause Musa li bani Israil maring bani Israil uskunu tepono sira kabeh al-ardo ing bumi fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa janji sing terakhir aisa ati tegese kiamat sina mongko bakal nekano ingsun bigum ing sira kabeh lafifan khalik bergelombang utawa khalik berkelompok jami'an khalik berkelompok antum ya sira kabeh wa hum lan bani Israil ini kalau terang no separuh mawon mungkin separuh tentang Nabi Muhammad. Niki wonten ayat tentang kritik terhadap pola atau watak dasar orang sing sugih. Mboten sugih desa, sugih kabupaten itu sing melarat, maksudnya sugih tenan. Umpama manusa nu miliki khazanahe rahmati Allah, itu mesti tambah medhit. Artinya wong tambah sugih mesti tambah medhit. Senajan to medhite wong sugih kuwi jek luwih akeh timbang lomane wong melarat. Angger to. Medhite wong sugih nasional iku nak bayar zakat jek 1 miliar. Lomane wong melarat ya ora tau zakat wong melarat. Tapi sekarang itu di kota sedang dikembangkan logika infak orang-orang kaya itu sadar infak. Makanya sekarang itu donatur-donatur kota itu sedang mengembangkan lembaga-lembaga agama itu sehat semua karena memang sekarang itu trennya itu baru sadar-sadarnya orang kaya mau zakat mau infak secara nasional wonten rumah zakat ya tenggene Jakarta wonten basis badat infak dan apa zakat dan lembaga-lembaga kayak di Universitas Islam Indonesia dan UGM ya wonten lazis lembaga infak dan apa zakat ya terus rumah zakat basis dan sebagainya. Itu keberhasilan ulama atau orang-orang baik ya ulama atau ustadz atau orang-orang baik untuk memberi penyadaran sama orang-orang kaya. Logika penyadarannya itu mudah sebenarnya kalau kita mau berpikir serius itu mudah begini. Orang tuh kalau punya mobil Mercy ada mobil Mercy sing regane 0,5 miliar nopo 1 miliar niku untuk perawatan niku kena nggo makani cah yatim 10 kok oli ini mobil Mercy 500.000 piro paham engkau tuku bensinnya 1 liter sing super nopo niku ya larang semua peralatannya larang. Apalagi orang-orang kaya yang punya selera aneh misalnya ngerumat bulldog atau herder
Niku jatah dagingnya itu satu hari 5 kilo. Gue ngurmat cah yatim tuh. Nak di herder sing sedina daging 5 kilo. Niku artinya nak 50.000 pun 250.000. Peng sak wulan terus gitu. Gue ngurmat apa? Herder. Kalau orang-orang kaya kota itu kan aneh-aneh. Kadang punya kebun binatang mini. Dan itu artinya biayanya apa? Tinggi. Nggih. Sekarang tuh alhamdulillah di Jakarta, di Jogja, di mana-mana orang-orang kaya yang punya selera aneh-aneh itu memang tetap dilakukan, selera anehnya tetap dilakukan. Tapi mereka sudah membandingkan dengan andekan itu disumbangkan pada fakir miskin atau pada yayasan Islam. Artinya tingkat keborosannya untuk hal-hal yang kayak begitu diinfakkan sama fakir miskin atau yayasan. Dan itu yang sekarang baru digarap kayak Ustadz Mansur dengan banyak bikin pondok tahfidzul Quran, terus ya banyak lah orang-orang yang menggalang dana dari donatur-donatur yang cara berpikir sekarang sudah mulai benar, yaitu dibandingkan kayak begitu. Mereka wong sugih niku nak mboten diingatkan begitu, biaya untuk asetnya itu lebih tinggi ketimbang napa umpama dienggo ngrumat sinten fakir napa miskin. Lha nggih jenengan bayangno wong ngrumat mobil senilai 1 miliar, itu putaran perawatannya itu 1 bulan minimal masih 2 juta. Nggo ngrumat napa mobil. Nah itu gue dikesodakoh itu manfaatnya buat karuan, karena tidak mungkin mobil rego 1 miliar kok oline rego ning dalan pas pinten ramu pinten itu selawe urang bae mboten. Nah sekarang alhamdulillah kesadaran itu ada, tapi tetap saja ngendikane pangeran, kalau kamu yang menguasai aset dunia ini tentu kamu akan takut lamsaktum khosyatal apa infak. Nah sekarang tuh orang-orang tuh tertipu karena sekarang ada lembaga-lembaga donor, misalnya kayak orang-orang kaya di Amerika, di Eropa, itu mereka memang ada donor. Kalau ada gempa, ada tsunami nyumbang sampai miliar. Tapi mereka itu dapat uang dari karena menggarap aset-aset kita. Misalnya Amerika nggarap Exxon Mobil di Indonesia, nggarap berbagai perminyakan di Indonesia, Freeport dan sebagainya. Memang ada dana safety net, dana apa sosial. Ya dan memang miliaran karena dari aset triliunan tentu napa miliar. Sementara kita sing mau donya dikene separo wae cek 20.000 donya induke mung 50.000. Dikene separo mung selawe napa. Tapi ini jadi pelajaran gitu. Mana kula matur nuwun nggih ambek tiang-tiang kota sing menggalang itu. Sekarang itu ada kesadaran gimana orang-orang kota itu sadar bahwa saat mereka itu kikir terhadap fakir miskin, saat mereka kikir terhadap yatim piatu, toh mereka mengeluarkan uang puluhan juta untuk aset-aset yang mereka miliki. Pemenang sing nak diselera aneh-aneh itu tadi kayak ngerawat mobil mewah itu ya biayanya tinggi, ngerawat benda-benda seni itu juga biayanya apa? Tinggi. Pemenang wong kota sing diselera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar, wis ngono di mobil antik 5, golek suku cadange tok ning Jerman. Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi apa? Seleranya. Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pasti la amsaktum khosyatal infak. Nak duitku 1 juta tak kena fakir miskin, yang kok nak tuku oline Alphard piye? Nak tuku oline Mercy piye? Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, langkau herderku gak mangan, sedino entek daging 4 kilo. Wong fakir miskin dibandingin apa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Ini kados tengene fikih-fikih. Ngerawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram. Karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Besar ini sampai delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha itu kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, kandangnya dilapi, wadal anake bekompol dibeno. Tapi nak telek perkutut, esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Ngerduwe mainan, di kesenangan wis. Begitu juga menyangkut dunia sepele, kok tiang-tiang melarat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Tapi gara-gara gelas itu pecah anaknya, anak ditabuk. Gelas regane mok 2.000. Jiwet anak itu ditabuki mau anak meriang prek sontek 200 jen oleh kedunya nomor gelas pecah
Nak kula tak haram tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV mana ada gelas, TV pecah kira-kira rata sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Ya itu tadi karena kita merasa memiliki. Nah ini cara ilmu hikam, cara tasawuf. Kenapa terjadi khasyatan infak? Karena salahnya kamu tamlikuna khazaina rahmati rabbi. Kamu merasa memiliki. Jadi awal dari kamu kikir karena merasa memiliki. Itu beda dengan dari awal kamu hanya merasa titipan. Merasa itu milik Allah yang diamanatkan ke kamu. Karena itu bisa merekonstruksi, bisa merubah pola pikir Anda. Misalnya sampai di duit, ngerasa itu mau titipane pangeran, wae pangeran. Tentu cara kamu berpikir wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, bahwa dalam harta yang kita miliki ada hak bagi orang lain. Tapi kan kita terbiasa dengan bahasa keangkuhan, ini milik saya, hak saya. Paham ya? Makanya cara ilmu-ilmu tasawuf, wong nak salah awale mesti salah mrine. Sing disebut al bidayah lahiyan nihayah. Al bidayah lahiyan nihayah. Kawitane perkara mesti dadi akhire perkara. Sampeyan nak duwe dhuwit 50.000 dari awal ngerasa wae pangeran mau titipan. Iku lomo ya gampang. Tapi nak dari awal ngerasa waekmu ya aneh. Sampeyan dadi kiai nak ana santri kirimane pangeran, cek bubar cek apa ya enteng. Dhisik sing nekakno pangeran saiki sing bubar pangeran. Tapi nak ngerasa wae ngaji kiai liya godhinge ra karuan. Terus meriang. Mergo ngrasa wae dadi kuwi ana asal usule wong medhit wong drengki ya ana napa asal usule. Paham ya? Ngrumat anak bojo nggih ngoten. Kula nu nganggep bojo kula ya amanate pangeran sing dititipno kula kan ngrumat anak nggih. Sehingga tingkat otoriter kita, tingkat otoritas tertinggi kita, tingkat otoriter ya sifat-sifat menang sendiri ya kurang. Dong aku diamanati ke otoriter. Coba kalau itu kamu wong wedok wani wong lanang. Wong lanang pemimpin tertinggi. Oh, terus saya naik dewe. Makanya itu ada orang salah langkah itu ya dari awalnya cara berpikir salah. Makanya kalau maknani wau tamlikuna khazaina rahmati rabbi ngrasa duwe. Sebenarnya dia tidak pernah punya tapi ngrasa napa? Ngrasa. Coba kalau zaman Kanjeng Nabi nak nglatih wong lomo itu gampang. Pancen Nabi wong pinter jadi nak nglatih. Misalnya ada cerita gini, ini jadi pelajaran bagi kita. Suatu saat Nabi itu tanya Aisyah, saya ingin sarapan dengan daging yang tadi. Jadi Aisyah, wah muntelas ya Rasulullah, daging yang tadi sudah saya kasihkan fakir miskin. Jadi Kanjeng Nabi, kowe salah Aisyah, sing mbok kekno sing ijek. Jadi alhamdulillah sah ijek ana sing ijek. Artinya kalau daging itu dimakan untuk kepentingan pribadi, kanggo selera. Niku entek, mergo dekne entuk hadud dunya, tapi justru dikakno fakir miskin niku ijek. Alhamdulillah sah kok ijek. Lha mun kula kok ana fakir miskin lah ya iku malah sing ijek. Sehingga orang-orang dulu itu karena anut Kanjeng Nabi itu biasa misalnya di dhuwit 50.000 dikakno wong 20.000 digo ngamal. Mergo ben ana sing ijek. Paham nggih? Ben ana sing ijek. Nah, kita kan walian, muni sing ijek wis ning kota. Pancen uteke wis Cina. Paham ya? Dadi niku Kanjeng Nabi cara nglatih pinter. Dari awal sudah dilogikakan begitu. Begitu juga masalah ibadah. Kita ini kalau istirahat, tidur atau santai itu jenenge ngenakno awak. Itu kan bodoh. Wong tidur layah-layah kukar-kukur ning ranjam kok jare ngenakno awak. Itu kan melecehkan harkat manusia. Nah Kanjeng Nabi boten dari awal darani istirahat itu kayak sholat. Kanjeng Nabi itu kalau punya masalah ekonomi, masalah beban sosial itu sering cerita ning Bilal, arifna ya Bilal. Mbok aku paringi istirahat Bilal, aku kasih istirahat. Apa istirahatnya Nabi? Yaitu saat Bilal azan dan bergegas melaksanakan sholat. Sampai Nabi ngendikan wa qurratu aini fis sholat. Aku itu tenang nak sholat Bilal. Sehingga beliau tersiksa. Kalau tidur itu tidak merasa nyaman karena menunggu sesuatu yang disenangi Nabi yaitu sholat. Sehingga kalau sholat, kalau kita akan kebalikan, sholat itu problem. Mergo ganggu wong tuh. Kalau Nabi kebalikan, titah manusia sing seneng turu seneng istirahat dianggap problem. Karena beliau syauk isek cepet-cepet nopo sholat. Sehingga kalau Nabi pas sumpek
Nggih pas sumpek, pas sedang ada masalah sosial atau keluarga niku ngendikan teng Bilal, arifna ya Bilal, mbok aku dikasih istirahat. Niku nak Bilal sekali azan niku Nabi wajahnya kita berbinar-binar senang. Dan itu rahasia bagi Aisyah, sudah rahasia keluarga. Do seneng semua keluarga seneng. Go Nabi badhe napa? Salat. Nabi kita ceria, kita seneng. Go Nabi mbak dawuh wa qurratu aini fis salat. Sehingga dengan cara berpikir begitu itu beliau mudah sekali, atau yang meniru beliau mudah sekali melakukan tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Karena muslim sejati kan logikanya gampang. Masa saya orang yang punya akal, punya iman, nikmati kukur-kukur ning ranjam ambek molat-molet. Mestinya aku luwih nikmati datang mencari Tuhan, yad'una rabbahum khaufan wa tama'an, bercengkrama dengan Tuhan, bermunajat dengan Tuhan. Sehingga ketika bercengkrama dengan Tuhan, munajat, tahajud itu nyaman. Sehingga nganggap tidur itu problem. Hanya itu kodrat manusia, ngantuk ya kita tidur. Tapi dari awal dianggap problem. Ibadahnya yang dianggap satu pesta, satu arus, satu nopo pesta. Paham ya? Nah kita kan walian, nopo? Ya. Tahajud dianggap problem, kukur-kukur ning ranjam dianggap pesta. Ini kan bodoh. Tobat ya, jangan ngaji ini apa? Tobat. Itu penistaan harkat manusia, paham? Penistaan harkat apa? Kita yang katanya punya akal, punya visi modern, jebule ngledek mau seneng kukur-kukur dhuwur ranjang. Bagaimana orang kaya ini punya harkat ketika pesta dengan Tuhan, munajat dengan Tuhan, dianggap sebuah problem. Akale ning ndi? Pesta ambek pangeran dianggap problem. Dan ini yang dilakukan para nabi. Sampai Sayyidina Umar ketika kena panah, dan ketika ditarik itu sakit. Mergo panah itu bentuknya kados pancing, tambah mlebu ditarik tambah sakit. Mergo bentuknya kados pancing wonten grendele. Apa kata Sayyidina Umar? Ya wis mbok jupukna pas salat. Ketika beliau pas salat dijupuk niku mboten krasa. Aku salat was ono salam krungu. Ono apa ya krungu. Paham ya? Itu jenis al-bidayah lahian nihaya. Kalau kamu dari awal cara merekonstruksi pikiran salah, jadi kamane background cara berpikir itu salah, nggih salah terus. Misalnya lomo gini kan, carane lomo piye? Dari awal kita jangan menganggap kita punya harta. Kados kula lah contoh yang saya alami. Kados kula ngaji begini itu dari awal niat lillahi ta'ala. Ya sudah saya nyaman. Pokoknya mulang Quran aku senang. Mergo iku kitab buah. Sudah. Sehingga saya tidak mudah kecewa tentang fasilitas, tentang hak-hak saya. Coba kalau dari awal saya punya tradisi transaksional, ngaji gak diregani ngene loro kabeh, ngati ya loro ya rapat ikhlas ya. Itu kan karena salah awalnya. Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata sulam taufik, kata sulam sabinah, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji ngrujukno bingung min huwa la huwa bihi maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah, kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah, sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngerasa dhuwit ku WM. Ketika sedekah ning wong ya ngrasa wong utang jasa mbek kowe, mengko dhuwit iku jare wekmu. Wong iku utang jasa ning kowe. Lah nek kowe dhuwit 10.000 wis dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan tekemu udah kok endi. Kowe semper ta semper. Mulan bener Quran ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun, wong ra ndek akal. Wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasihkan orang, saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi nggak dianggap pahlawan? Wong kalau iso liwat ngekek non fakir miskin ya liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kok adol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing nekdir rahmat iku ya pengen. Lho saiki didik 1 juta tak kena fakir miskin iso undat-undat. Iku nek ora saking semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar teng Jogja ditakoki, kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas? Jawaban kok enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif.
Jika Anda punya uang 1 juta, kamu kasihkan fakir miskin, dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Loh, karena yang kerja saya. Kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu. Itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik kamu? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh, bahwa semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas, ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kalau nu buatan nyesal, misalnya sebenarnya dari kiai bubar, orang yang seneng, kalau buatan nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya dari kiai kadang yang naik turun ke gelombang. Nah, kalau buatan hati kepikir. Ngocok-ngocok kalau sering konsultasi be kalau, gue sama dari kiai kok pede, ngamal apa jera pede jawaban dulu. Nah, nak sebenarnya misalnya gue, nanti ditekdir jatuh, orang yang seneng gue, orang jatuh, nak rai kelas gue jatuh, angker ijek kelas orang jatuh. Nah, saya aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji. Sebenarnya pengaruh bubar ibadahku wiridan dewan gampang kok repot kan. Ibadah yang kedua ya infak, pas marah deh sabar to manjen ibadah yang marah apa meneh. Pas dadi kiai ibadah mulang isra dadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti napa? Nyaman. Tapi kalau dari awal berdasar hadzun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau balen ini, jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau, ya Rasulullah sayang daging itu montelas. Lho kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat itu nak ana perang atau napa-napa nu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jaris ben ijek. Ben apa? Ben ijek. Iki jenenge lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sahabat Tolha suge-suge sahabat, duwe perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi? Barang wis ketemu Bairuha niku terus ya Rasulullah Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah saiki kan gak wis sudah kok golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Dhuwit golek sing receh. Ah kan terus kualik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi, berarti nak sing tak kekno barang paling apik kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar, paham ya? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasa itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau baleni malih, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggep sholat itu istirahat, nganggep tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tatajafa junubuhum, mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songko tempat tidur, anil madoja. Lho bahasa Arabe nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artine nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga mrakaruan. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat, paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono. Jangan ngantuk ana azan. Waduh. Wayah nyep pisan.
Oh, 2 setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika begitu. Itu yang disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ono semi munafik e cara Quran. Lho niki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak sholat kudu terengginas karena kamu anggap itu pesta, satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Dia cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini gue inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, engkau zat terpenting. Karena engkau zat terpenting, sholat saya demi engkau, hidup mati saya juga di tangan engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah teng jenengan. Utawa sebagian redaksi wa ana awwalul muslimin. Ya tapi teng kene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasib mbok serahno ning tempat utang akeh masalah akeh sembuh pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno. Mau mbok pasrahno tempat tidur. Paham? Lho ngono kok ngaku pinter. Paham iki napa? Paham ya? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru ngaku soleh, ngaku lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur dianggap problem, sholat dianggap pesta. Kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip disia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi, meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isek yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Walhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki Jalaluddin Rumi, "Kowe kenapa cung nangis?" "Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita." Jari-jari Rumi nangis, "Kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantin itu." Jadi pertama sing istilah kematian itu pengantin itu Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Ini malam pengantin. Ini di karangan Sibul Arus ya. Malam apa pengantin?